Kardom Pini Nalitumangno Ladak West Karbin Long District Press Club pen Maika ni nang kok alam the bangkela puhano Ningduk pik chenanam athema Ingdeng Pokebra Trop Laso National Press Day Arni Katalon lake Karbin Long District Press Club alang tum tahap adak isan tu palon lo lapen pu West Karbin Long District Press Club ahin same Ningarong kache hok lapen aman kache pipen sidil tum ingdeng Pokebra Trop laso National Press Day palon ponlo laso long nilitum la social media long mate electronic media long ta nilitum chetek long lo KC ahin pen stame Dr. Akihai Dr. Tuliram Ronghang pen ke chenglok MP MLA sona taxi gap kaprek gazetted officer tum sitame Ladak National Press Day katalon long nang chitong dun lo lapen sona taxi senior reporter mande ke claim barim nai abang photum pan same karcho ajai mexita nil tumahin pen denglo lapen so taxi extraordinary latum project a ot lapen architect akire doctorate laso ki una tuma pan same West Karbin long ke nil tum aman chipi pon lo katu kabe bang pot trok atuma pan nil tum amana peng pipon lo West Karbin Long District along Deputy Commissioner Akihai P Krishna Borua mastame aninga wrong pense lasonong a certificate lapen memento sitame pipon lo lapen District Press Club of Karbin Long po alang tum sitame nilitum YouTube channel pen sitame theglong lo lapen through social media sitame nilitum theglong lo dak kapalon mesen anong a kachipi pherangki ki klebang phutum phan aman kipi nilitum theglong lo sitame ningduk pik alama bang ke lahano lakha kreni huluni MSC constituency along inut EM KC long EM ke chodong abang phu kang bura kiling alangli kangri kang krang pen media atuma phan kang check lapen terrorist pumate arlua song a ota dur si media tum ke claim posalangli karbok lason pedulo lapen lasolong ke ther ke hapta do lang em lo pulotang te nangli hem ke 24-hour service nangli ki PUNG nangli rata phan ki duke la ke me jangre lapen ke boy atuma phan galanaji kerabji rong rup hawar hapat kapaching thuria phan sinangli thudon lo lapen nangli semi sita deng lo nangli semi ke deng abanali hem apor penangji pulotang te nangli CM nangli EM ke manji si nangli ot amasya velo nangli hem nang ki lut ajong si apora teng nang jibi kok pulotan nangli ke DC leman rongoi dak EM atum ke kedam tang nili tum ke theglong antala sona oda dur theglong lela lasinang lila an lam kang sak pen nangli kipu lapen media atum aphan nangli kachidan khut lake napen 99% atum ke nilitum aphan support ave po la ke nali phan ke thanjia bangke media tum aphan ke mate pherang ke klembang phutum bangke political pen nali tum party pinang ne media mate pherang ke klembang phutum ke neutral piniarni bangke social ala organization tuma news atopo pinabarni bangke BJP news atopo pinabarni ke APSL news atopo lapen pinapdi ke bangke ASDC, CPML pustame kapre kampang asong lapen DC along kopipia program si kedeng mas tame media tumang bangke peklang po media pulotang te lake nangli pipi nangli hukumang bong ateng si nangli lama teng si nangki top nangki du nangji nangka peklang verji puke lake rona masi ave lake nangli phan pini nang pachini dak lo lapen nangli phan nang khan dak lo lapen nangli ot nangli dur nang donyong se kachela rave pulotang te nangli phan ke munit hisab amasi munit atum nang bi bedet po nangli lam klar chipilo nil tum theglong lo la so lam klar ka chipi ke nili tum ning kang sam thang natawe
นางลีอากิจอกปวสอนนางลีกะจิปีบีนางจียสอนนางลีเกตเฮกทางนัตตาเวปอสินางลีผ่านเกคอนเดมโลนางลีซอนบังผู้เกคาวน์ซิลลงมาเตการบิงลงตัวนัสคาวน์ซิลอินเทอร์เซตฮัลโหลลงปัสอูดุนริลาสินางลีผ่านละฮันโดเกจงลาสินนนิลิตุมก็จะเทกลงบังเกอาแค่ให้ด็อกเตอร์ตุลิรามลงฮันการบิงลงตัวนัสคาวน์ซิลกะจารีปอนอาลังลีke plak la sona ve la pen media to ma fans ta me alang li thek an ke rap lo mani so that posita me se sita lang lo media to fan akiduk akisung alang li thek an rap lo la pen akhai doctor to liram rong hang amas ta me media to ma fan anong e amas ta pilo stangte nang la soda oda dur nang lilong doluma nang li kachini dam doluma media atuma fan nang li akerap doluma nang li karbiang long along ko an ma print media la pen electronic media along anstame nili lang ingtung ti punang likipu non la hai news fast apanta nang li jongda news fast ke alang li la tum ta chipiduk pi kabang phu atokanu a news ta peklang lo la so taxi karbiang long live sitame piniar ni 1 million abat so se a viewers dolo la pena comment mesen long pon lo birta live along stame so thak si mesen a comment nilitum long pon lo thek pon long lo luti kimi la so news long stame la pen so si karbi daily news malong news la pen so si print media hin sitame thekar sampri drongo express la pen kaprek ado an stame dak piniarni aman apeng do la nang li chini luma la nang li thek long luma nang li la ana capacity luma nang li media tuman kachedan khut nang li aket thek nang li akire media tum an so si bulatang te nang li le media nang claim not nang li le ko an ma ke claim yak son an nili tuma phanja ponot sitami nang li phana oda dur son non nang ke thek long non nang kar jilom ma ke nang li ke dak rong along kangbura chotame ma rong along kopine punang lideng tame sitame council along kang EMR pu kang ni pen nang li la hai alam kan ye ke nilitum kitiata nang dengon e la pen ali pan pin rem lo la pen akhai doctor tuliram rong hang karbiang long tut mas kachari alang li aphan ka chuniri ji kenang sot abang ke non alang li kangbura killing aphan particular kangbura killing aphan ar pu pen pisunang ji puse nili West Karbi Long District Press Club amai phu pen nali phan chuning rilo la pen anali phan la so ar pu pen pisun se tik bangke la pen ahok pet aning aklong pen aning kachiro ya vet tik bangke nili tum ke ington te alali putake la pen alali phan ka so kiri katarlip la pen alali putak news ke klang along ke mo aphi abangke Karbi Long Thomas Council atim apan same ropon clock ta hai la si la sona oda kang lit lang kwan care la hai alang li ang hopen ke bar abangke nilitum ning dukpik la si alang li phan ke condemn lo dak West Karbi Long District Press Club pen bangke kangbra killing ason thot abang phu bangke em ke chu dun puke ake hai doctor tuliram rong hang amorjat sike jorlo la pen Karbi Long Thomas Council atim phanamasi amorjat jor detlo alangli ko ana ki chok lake ratang no piyo pen klang pon bom po alangli ko ana ke thek ko ana ka chini ko an se english ke thek ko an se qualification alangli ke do lake mo zadak alangli puthak bangke tarli pon bom si mo ratang no pe klang pon po tim pen amasi nilitum alangli puthak tarli damji la si alangli sona oda dur rakhai no alangli son kidam tang council la so general election along alangli rat pen a favor koson pen onde alangli che pe hai dalo alangli council along ka che phaim phu dun mate ang hoi ke long dun EMR pu deng de prang o taking po semi ke deng polong la ke vosik ajeklo niphai ingkoi nikan surini reng korai ni si alangli semi deng dun lo alangli semi ke deng dun
ot adur luma piniani rat tumalong alangli lason alam kangli kang ther lapen media tuma anaman kithe anaman kido la Indian constitution long stami fourth pillar pusel nil tuma fan hoglo tangte alangli non media klemang pho tuma fan ko ano ne birta kapacita ko ano ne arong atok ano dowa tuwar dolong kabe rada kaningri kisuk yun along pen ke chenglok ka homri dam pen news ke tok kapiklang pen akhe doctor tuliram ronghang sitame akirap pidonlo la pen ke dam tang covid-19 ho sitame media through media pen si penang ana tum ke angtan ka chongda dam tu pasame ladak mithang along ri mithang hawar a mithang arong nang pachilelo tang te kang burak killing nangli phan nangke jongji lapen nangli phan nangki pujia bangke nangli claim olo mene sitame nangli aketek nangli akere nangli media phan kacedan media phan nangli la an lam kang sak pe nangli ke jong nangli ketek nangli akere abang nili tum nang kachini ji den tum ning ha lapen nangli ko Litum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.